Mon collège, la danse. Mes pensées, la danse. Mon corps, la danse. Ma passion, la danse. Ma vie, toujours la danse. Moi, Madeleine, je ne vis que pour la danse. Et cette année, dans mon lycée, pour ma dernière année, je dois me dépasser. Ça y est, elle m'a choisie. Elle, Mademoiselle Tu, celle qui fera naître en moi mes plus belles prières. Mademoiselle Tu, c'est le nom par lequel je veux me faire surnommer. Mon vrai nom, je préfère me le réserver. Ces autres, ces incapables, m'appellent plutôt Matu, la folle, l'enragée, la solitaire. Mais ils ne me comprennent pas. La danse, c'est ce qui me tient en vie depuis toujours. Mais dernièrement, un accident dont j'ai honte a rendu traître une partie de mon corps qui m'a lâchée, laissée tomber, trahie. Je suis à présent incapable de danser convenablement et pour le coup, oui, je suis enragée, mais je veux briller. Cela n'a rien à voir, on parle de sentiments, c'est différent. Personne ne sait être seul alors que tout le monde ne rêve pas d'être une étoile. Moi si, et j'aurais accepté 1000 ans de solitude pour pouvoir le devenir. Sans des larmes que je vois dans ses yeux, en tout cas, elle ne coule pas. Elle est capable de le leur interdire, mais... Plus de mais, c'est fini, je ne veux plus t'entendre. Elle me prend à la gorge et m'enfonce ses ongles dans la peau. Tais-toi, tais-toi, tais-toi! Une de ses mains remonte jusqu'à mes lèvres et les comprime comme pour les arracher. Cependant, elle me lâche et s'éloigne. Allez, ça suffit. Assez perdu de temps. Mets-toi en place, on répète le dernier enchaînement. Je dois m'échauffer. Non, tu aurais dû le faire au lieu de parler inutilement. En place, j'ai dit. Je me tais, elle a l'air enragée. Et je me mets en place.